Ya, ban jamaah dirahmati oleh Allah. Ya, kiban na pertanyaan? Ya, alhamdulillah, bila Allah geutanyoe nyang suboh, luho, asa, alhamdulillah. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Sama dia, ha? Ka. Kiban lé, na pertanyaan. Nyoe meunoe Teungku, nyoe lôn peugah seuleupéh lé, nyoe ileumé sesama kawan. Akhlak sesama kawan. Harus jaga nyoe. Nyoe kira-kira teutameusu lé geutanyoe payah pike lé. Jadi peue faedah geubri lé Allah ulée tinoe, abah tinoe, peue faedah? Pike lé baru peugah haba. Neupeuduek idong inoe, abah inoe, peue faedah? Ah, bék rhom pajoh bu basi Teungku. Takat bismillah di upah dah. Padahai ka lhée uroe ka inan bu. Ah, di cap. Oh, mangat dan bék. Ah, baru jilok. Ah, nyan faedah di. Nyan meunan cit. Jadi, tutoe geutanyoe teutap teubiet nyoe peue jeuet keu jiôh ngon peue jeuet keu seumaken toe. Nyan pike. Nyang kira-kira nyoe faedah hana malah meutamah gara-gara tameututoe tanyoe hana ijak lé, hana item lé, hana, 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 hana. Nyoe tapeutheun. Wak na taneuk peugah, memang tanyoe hai, tapeutheun nyan. Ha, tapeutheun. Ha, cut. Payah jaga nyan. Tapi kira-kira nyoe ngon teuh asie barang kapu. Barang kapu lakon jeuet. Ya, baik. Kan, acut meunoe teuleupah dari até. Meunoe makna teuleupah até nyoe deungoe apa? Makna teuleupah dari até. Ha, acut geukheun laju kan? Ha, ya, hana niet, ya. Beutôi. Tapi ureueng nyang kheun dalam tuleueng keunoe. Ha. Ha. Nyoe acut hana beungèh ngaji ureueng peugah ilôn. Ureueng laén ureueng peugah. Ha, tapi maksud tujuan acut beumeusaboh. Lôn nyang mayang ureueng kan hana bu. Ureueng nyang mayang lôn. Ha. Oh, meusti mak hana mayang, hana mayang lé. Ha. Ya, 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 ya. Ureueng nyang mayang lôn. Lôn hana bu, hana mayang lôn. Ha. Tapi meusti ureueng nyang meusti mayang beungèh, ya. Ha. Bèk mayang lé, ya, mak. Ya. Yo, dia ya. Ha. Berarti meungon teuta. Meungon teuta. Mayang hana lé teuka. Ha. Ya. Tapi lôn hai lôn tu hana lôn mayang. Ya, biar, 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 biar. Betul, betul, betul. Tapi insya Allah ureueng droe. Makanya payah na beuturi droe ni. Apa ya? Tapi ya cu kan, tapi tengok di hana droe ni, tunggu nyoe. Ni banyak saya tu. Ai buat berkali ke. Bangga ju. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Udah. Ya, memang kebersamaan nyoe cukup hantom peugah binteung. Teuingat, teuingat. Tem pisah-pisah teuingat, nostalgia nyoe teuingat tu bandum. Ya, bah, nang kaji, mungkin lagèe nyan. Nyoe akhlak sesama kawan. Jadi, cobalah berbicara yang memberi faedah, yang membawaki kawan geutanyoe semakin semangat, semakin, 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 semakin. Padahai tanyoe ka lheueh awai kon lôn peugah keunan. Ka awai kon meuseu teukeudi na sidroe ureueng barô geujak seumayang. Nyoe bèk kalon-kalon deungon nyan. Sabab ngon kalon gobnyan, gobnyan laén peurasaan geuh. Kan? Saya ka trok ureueng seumayang beureukoh na geujak nyan, ka trok geuh. Ka dia ngumpul. Kam cukai-cukai deh. Ada dah, baru geujak nyan. Dia siuroe sagai nyan. Ureueng nyan ka geudeungoe-geudeungoe, ka teungoh hana geujak lé. Nyan awak geutanyoe, nyan leumpah raya dosa dia. Oh, ya. Ka beutôi nyan. Lakée lah, barakallah. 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 Ya, dai ka udép nyan, akai nyan tanyoe, awai ka udép, ngobrol dah. Ka udép akai nyan. Meuseu ka meugeusé-geusé tu na ureueng jak barô kan ka hana-hana, nyoe ka laén-laén lom. Ha, lepai timoh, nampak memang jeuet na faedah hana peurunoe ureueng droe, hana peurunoe tak hék, hana jeuet na faedah. Ya, jadi dengan akhlak geutanyoe nyang baroesa ban-ban beudôh, cukup jai ureueng tem jak. Ha, eh? Jadi bèk, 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 bèk. Kira-kira meuseu nyan ngon jeuet tamayang, mayang laju, nyan hanjeuet. Bèk mayang peugah haba biasa mantong. Tapi bèk beungèh. Enteuk meunoe kadang até lheueh tamayang, di mana peugah enteuk. Nyoe gurèe meuseu lôn lagèe meunoe lagèe cut peugah meuseu. Cut, nyan hanjeuet mayang, hanjeuet mayang, berarti teubayang laju nyan bahasa beungèh. Dan tanyoe pih cara peugah nyan bèk bri beungèh. Teubak na. Oleh na, aduh, kheun, kheun, gurèe kheun. Itu aja ureueng na peugah. Oh, meunyo hanjeuet kheun, kheun, hana kheun lé singoh. Ha, nyan ka efek beungèh lom. Ya. Oh, berarti lakèe meu'ah ka lôn kheun, kan? Ha, dih hana neumayang lé teungoh kheun. Ha, ban. Tapi lôn hana beungèh ngon droeneuh, ya. Ha, meunan. Beumeunan. Emang ureueng kheun hana trok bak até, ureueng keunong kheun nunggu. Nyan trok bak até kheun. Kan? Ya, nyoe coba tanyoe tamudép deungon akhlak. Ya, karena terpisahnya, hancurnya saboh peraturan karena minimnya akhlak, ubeut that akhlak. Ya, bah. Eh? Dan saboh teuk, ék beuet nyoe, nyoe ka, tanyoe lam beuet, dalam bengkel. Tanyoe kan ureueng reuloh, Honda reuloh mandum nyoe. Ha, kan? Ya, jadi Honda Pak Mol. Tahan dah, ya. Tiga geutebeng di Teungku Ulém bunoe keu gaya tibok geuh. Langsung geubeudôh Honda. Hal ni keubah ban tirap aku. Ah, ya, ni keubah ban tirap aku. Nyan baru tiga. Geujak Teungku Kelik, rap seumpam. Pak Mol bèk neumayang Teungku Ulém, ka keuramat bagi-bagi malam. Hanjeuet na saingan langsung rubah iku. Ya, jadi dalam bengkel nyoe, ta-usahakan nyoe beugöt bandum. Ya, ban bèk saling tameukheun-kheun, tapi saling tameuajak. Ya, ban. Ha, nyan dalam pengajian nyoe, lam watèe saat lôn surah meunoe, nyan bèk keuléng-keuléng. Ji baroe kuing idéh. Ha, bèk meunan, ka? Meuteuna buet droe teuh. Ya Allah, Tuhanku, beumeunan beukeudroe teuh. Dan watèe tateumanyong pih beukeudroe teuh cit. Ha, beukeudroe tatanyong. Beukeudroe teuh. Bèk keu gob. Bèk meukeureuléng-keureuléng, watèe na surah nyang kon-kon, bèk meukeureuléng-keureuléng. Ya. Kiban? Kan meunoe makna bèk meukeureuléng-keureuléng kan, até geutanyoe watèe suatu-suatu surah nyang geularang lam agama, cit keu gob. Ya, maksud jih. Ha. Ha, nyoe cit keu jih nyan, nyan bani na. Ai peugah lé ni, tapi lagèe nyan, ya, Om. Nyan latih tapi tanyoe. Nyan tak ibu, leupah lapang, leupah bunoe ka. Ha, dah peugah lé, gurèe, oh, ka, tapi lagèe nyan. Ha, nyan latih dan meurajah, tanyoe, nyan hanjeuet. Ha? Ha, jadi, cobalah, ya, untuk droe teuh, untuk droe teuh, untuk droe teuh. Sayang teuh keu ngon naseuhat, naseuhat, naseuhat. Ya, kira-kira ka beri-beri hana geuék deungon lé, tapi bèk beungèh tapi lom tapi nyan. Ya, kan? Makajih geupeugah lé ayah bunoe ikhlas nyoe. Ikhlas até beugöt jaga. Karena até nyoe untuk tapeuseulamat ibadat geutanyoe. Untuk tapeuseulamat nilai ibadat. Nyang rayeuk nyoe bak Allah nilai ibadat. Ibadat barangkasoe ék, Teungku. Nyoe ék beuet barangkasoe ék, seumayang barangkasoe ék. Jaga ék beuet, jaga nilai seumayang ék. Nyoe bah ék, Teungku. Karena ata teubiet bak babah nyoe wajéb ata ri até. Hanjeuet kon ri até. Kenapa kan? Karena permulaan program bak até. Deuh hana deuh bak até ngon bak babah. Contoh lôn peugah lagèe saboh ciriek Teungku meutuah kan, pajan tateupeue ie lam ciriek nyan peukupi, peususu pajan watèe ro Teungku. Meuseu ie susu dalam, watèe taro ék mungken lé kupi Teungku. Ha, Teungku, meunan cit. Meuseu la, babah lagèe nyan Teungku. Ék mungken latih lagèe laén. Ha, Teungku. Ah, ban. Muphom, eh? Ha, makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geupeurunoe geutanyoe kepada ileumèe tahap, ileumèe bertahap. Nan deungoe riwayat sidroe pemuda deungoe watèe saat jih neuk tamong Islam. Jih watèe deungoe-deungoe Islam nyoe kok ngeri, seumayang limong boh watèe macam kan. Ijak, "Ya Rasulullah, lôn neuk tamong Islam." Peue nyang hanjeuet lam Islam? Meusulet. Laén, jeuet. Nyan peuti jeuet nyan jeuet ileumèe tahap, kon huköm dasar. Muphom? Seumayang, jeuet tinggai, jeuet bak Rasulullah. Meuzina, jeuet. Nyang bèk sulet. Teungoh meurumpok di Rasulullah jih, kiban na ka meuzina meunan. Itinggai bèk sulet. Nyang bèk tu, maka peugah, na, padub droe. Ha, dua droe Rasulullah. Nyang bèk sulet. Ha, teungoh meurumpok lom. Ya, na seumayang. Hana Rasulullah. Ya, tinggai sabab meunan bèk tu, bèk sulet. Teungoh meurumpok lom, dia lom, na meuzina. Na Rasulullah. Padub droe? 10 droe. Le ka? Berdinosaurus Rasulullah. Rumput di berdinosaurus. Le 10 droe. Jadi kana siuroe keu siuroe sabe meurumpok Rasulullah geutanyong, geutanyong sabe. Jadi ka malèe jih. Sabab pakon? Kana bèk sulet. Jadi watèe geutanyong Rasulullah na kamoe zina. Emang zina nyoe Teungku walaupun geupeugah jih tapi hina dia tapeugah nyoe. Watèe tameungaku lôn ka lheueh meuzina kan hina. Hina Teungku. Jadi karena hina nyan, nyan keuh teungoh ukeue, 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 ka itinggai saboh-saboh jih. Itinggai bacut bak, sampai hana lé. Nyan baru geupeugah huköm dasar. Pakon gata hana tameuzina lé? Karena zina nyoe adalah nyang dibenci lé Allah. Maka gata agak brat tapeugah, walaupun nyan sebuah kejujuran. Tapi brat tapeugah pakon? Karena nyan adalah sebuah keburukan. Brat bak ipeugah untuk na meuzina, brat ipeugah. Padahai geupeugah Rasulullah meuzina jeuet keuh. Sampai tu, tapi brat pakon? Karena nyan keburukan. Ya, bang ya. Pip meurukok jeuet deungoe kan? Jeuet. Tateujeuet pip ikeue gurèe, tateujeuet. Pakon? Karena barang jeuet. Bakong jeuet? Han. Tateujeuet pip ikeue gurèe? Pakon? Karena nyan keburukan. Ya, maka jih na ileumèe tahap. Bèk tingkat laju tadi, oh, ma kah ka seumayang mantong dia. Bèk teungku. Na ileumèe tahap jih. Ya, na ileumèe tahap. Lanjut. Ya. Kiban na muphom? Ya, muphom. Ci peuudép akhlak nyan sesama geutanyoe dalam pengajian. Mudah-mudahan bak talatih-latih droe teuh nyang pertama keudroe dan beufaedah kepada ureueng laén. Semakin geutanyoe na bersama ureueng nyoe, semakin kong. Meunan cit geutanyoe lom, semakin na bersama ngon laén, semakin kong, semakin bisa tajak. Ya. Oh, bèk geutanyoe ka taibadat, bèk geutanyoe ka taseumayang, bèk geutanyoe ka tajak beuet, tahina bagi ureueng-ureueng nyang hana tem, hana tem lom hanjeuet. Karena deungon neuhinakan malah item. Nyang pertama jih makin jauh, nyang kedua tanyoe jeuet keumusoh keu jih. Karena han asé tapeutamong sidroe-droe ureueng dalam ibadat, han asé tajak ureueng sidroe-droe dalam ibadat, kecuali dengan berkawan dan menjadi sahabat dia. Keu nyan Bang Fauzan. Meuseu droeneuh, ureueng hana neuturi, neujak naseuhat, jak deungoe. Ha, soe nyang deungoe? Sahabat. Walaupun hana iteurimong ilèe, walaupun hana item jak ilèe, deungoe ka item. Pakon? Karena ka ituri geutanyoe. Ya, bang. Jadi bèk tamusoh. Nyoe tamusoh kiban cara, musoh kiban cara deungon pakat. Musoh keunan muprang sakai jih. Ya, musoh lawan. Kiban cara musoh nyan beujeuet keu sahabat ilèe. Oh, dia ka jeuet sahabat. Ya, baru tapakat, bacut-bacut, bacut-bacut. Nyoe beuna ileumèe nyan. Hana ileumèe nyan ham saboh tu. Tapi nyang saleuh seumayang ka groe jeuet sanggop, hana pas saja. Kon ngon. Nyan ileumèe hék, ileumèe hék nyan. Kiban na peurtanyaan? Kiban lé nyan, nyan. Nyan pun lagèe lawan deungoe pun ka gadoh, gadoh. Memang pun teuingat mantong nyan. Ya, jadikan musuhmu menjadi sahabatmu. Setelah menjadi sahabat, ajak mereka kepada jalan yang benar. Ya, ban cara. Nyan dan ingat, aku panyang surah nyan dan ingat dikrek. Insya Allah tunggu, insya Allah Allah akan lebih berkah. Ya, makanya lagèe lôn peugah nyang kakak, mudah-mudahan seluruh gampông Cot Kèh nyoe, yang pertama adalah ureueng chik geutanyoe, aneuk muda nyoe adalah beujeuet ubena di Aceh Timu, beujeuet keu umat Nabi Muhammad yang paling dibanggakan lé Rasulullah singoh di hadapan Allah adalah ureueng gampông Cot Kèh. Ya, dan beusanggob tajak gampông-gampông laén. Karena Rasulullah adalah sangat dibanggakan kepada umat yang manakala satu zaman itu adalah agama nyoe sangat aneh bak ureueng laén, tapi bak tanyoe walaupun aneh bak ureueng laén, tanyoe nyan nyang tacari, nyan nyang tamat habéh. Nyoe tanyoe kan teungoh aneh nyoe bak gob agama Islam nyoe teungoh aneh. Aneuk muda jak pakai ija krông, aneuk muda jak pakai keupiah, aneh, Teungku. Pakon aneh? Karena banyak aneuk muda nyoe lalée di luwa. Tanyoe kok aneh sidroe. Ureueng nyang aneh nyoe keuh orang yang dibanggakan oleh Rasulullah di hadapan Allah, Teungku. Ya, ya. Cuman latihan hék. Hék latihan untuk tamat ata nyang aneh uroe nyoe. Uroe nyoe kiban cit beuna ihsan segala macam peugah nyang keunan. Ya, tai ka agama, sembayang, meuboh watée ka, pakai ija krông, ya, nyan meuneuék mata ni pakai ija krông, nunggu sikai kalon, sikai kalon. Ya, sikai kalon. Ya, ban jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kiban. Nah, pertanyaan? Ya. Emang untuk tajadikan lawan menjadi kawan nyoe payah. Ha? Ya, han tatem. Ya. Ka, alhamdulillah. Kemudian, wala yanwi bihi, dan jangan diniat ianya si penuntut ilmu, bihi, dengannya ilmu, iqbalun nas, akan terhormat di hadapan manusia. Ha, neukalon. Mita ileumèe nyoe dan ibadat nyoe kon untuk jak peugah beureh geutanyoe bak manusia, hana peureulèe nyan. Bak Allah geutanyoe beubereh. Ya, maka meunyoe taharapkan bak Allah beubereh, na ureuëng kheun, hana ureuëng kheun, na ureuëng pujoe dan ureuëng pujoe, kita tidak akan pernah putus semangat, hana pernah ta akan tasurot. Sabab pakon? Karena nyang taharap bak Allah. Ya, meunan cit ibadat nyoe beupeugah bereh lé gurée, hana meurusaha ngon gurée lôn. Teuma na gobnyan uroe nyoe geupakat lôn sagai. Oke. Ya, ban. Na gobnyan uroe nyoe tungkang ayomi lôn, na gobnyan tungkang mat jaroe lôn pakat. Tapi banmandum melalui gobnyan, lôn mita rida gobnyan, beureumpok lôn rida Allah. Ha, ban, beumeunan. Bék taharap wala yanwi bihi iqbalun nas. Jangan mengharapkan dengan mencari ilmu agar dibilang oleh orang, "Walid, abati, abana, paki, wa, syukwa," hana peureulée. Ya? Soe barang keu soe, barang keu soe di hui. Ya, yang penting geutanyoe adalah mampu taibadat kepada Allah dengan ikhlas dan mampu untuk taajak-ajak ngon geutanyoe adalah untuk ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Wala istijlaba yang hutami dunia, dan juga bék tajak mita iéleumé, bék taniet untuk meurumpok harta dunia. Ya. Tajak ibadat bék tajak lakée péng bak Allah, tajak mita iéleumé bék mudah rezeki. Ha, kan nyan tujuan mita iéleumé, Teungku. Tujuan mita iéleumé untuk memperbaiki ibadat. Kalau sanggup memperbaiki keadaan. Ya, meunyoe sanggup, meunyoe sanggup keuh. Perbaiki droe mantong. Nyang meudoe mantong meukarat. Ya, ban. Kemudian juga wala yanwi bihi karamata indal sultan wa ghairihi. Dan juga watée tajak mita iéleumé nyoe, bék tajak mita power bak raja. Ya, ban nyoe meu'ah cakap, nyoe adalah bak-bak kamoe teungku-teungku nyoe. Ya, tujuan jak buet segala macam, nak hayeue baca ayat, nak hayeue baca hadis, keupeue tujuan? Nak jeuet ipasang untuk kampanye. Ha, nak peugah nyoe jeuet tapeukek teungku nyoe, mantap that peugah haba, ha, ya. Nyan salah niet. Ha, nyan beda bak kamoe-kamoe nyoe. Sabab pakon nyoe meu'ah-meu'ah cakap lôn peugah. Sabab atas nama kata kampanye nyan, nyan dusta tanyoe teungoh tadukong. Dusta. Janji meunoe, janji meudeh, segala macam. Ternyata watée ka teujadi, hana janji nyan. Soe nyang peugah nyan, geutanyoe lôn kamoe teungku, ataupun lôn teungku. Lôn meuseu iba kamoe nyoe kan peugah, nyoe neupiléh nyoe meuseu buet beureh nyoe, peugah jalan ukuran rumoh geutanyoe mandum pakai pintoe. Ha, ukuran hana lé jendela peugah. Ha, teungoh meunang teuk, tanyoe teuk, masyarakat kadang meujanji lé geutanyoe bunoe, dosa leumpah raya. Ya, man, pakai patéh rakyat, turban bie raya. Pakai patéh rakyat, walé di hôi. Ataupun abi, ataupun abana. Ya, ban. Ni hati-hati. Ya, kan? Ya. Hai nyoe, lôn surah kitab nyoe, lôn surah kitab nyoe. Ya, peue keuh nyang teujadi bak pribadi lôn tengok kan? Ha, na meudoa bék, meudoa bék. Oh, soal bantu lé pemerintah. Jeuet tacok. Bék sampai trok keunan na surah kon. Geujak meuseu lé pemerintah anggota DPR geujak keunoe umpat gurée na seumén dua boh sak. Alhamdulillah, sah tateurimong dan gobnyan. Dan gobnyan na pahala na. Ya, ban. Nyang bék tajak dong ikeue gobnyan, tajak peubloe-peubloe ayat Allah, nyan untuk kepentingan keu gobnyan cit tanyoe, tanyoe keudroe teuh cit. Keu gobnyan cit beutôi jih, keudroe teuh cit tanyoe. Ya, bukan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, merdeka lé, ka lé merdeka kan. Ya, pajan watée ka meunang ka baru deuk. Ha, nyan ka inoe teuma. Ha. Sabab keudroe kon untuk agama Allah. Ka muphom nyan. Ya, maka jih, wala yanwi bihi karamatal indal sultan wa ghairihi, dan jangan pernah engkau niat untuk mencari ilmu, untuk mencari kemuliaan di sisi raja dan lain-lainnya raja. Ya, ban. Ya. Qala Muhammad bin Hasan rahimallahu taala, akan neupeugah lé Muhammad bin Hasan, dan diberi rahmat akannya oleh Allah Subhanahu wa taala, "Lau kanan nasu kulluhum ibadi," seandainya na mandum manusia nyoe, semua mereka itu menjadi hambaku, neupeugah. Ya, neukheun lé Muhammad bin Hasan, teukeudi manusia nyoe lamiet lôn, neupeugah. Nyoe sungguh lôn peumerdekakan akan mereka itu semua dan lôn ibrak, lôn lepas daripada tekanan-tekanan mereka itu said-said. Nyan umpama jih buta. Gobnyan geumita iéleumé nyoe kon untuk geujak cari keumuliaan di sultan. Teukeudi memang lôn na mandum-mandum lamiet manusia nyoe lamiet lôn, nyoe hana galak lôn menjadi sultan. Muphom kan? Sabab nyoe meunan jih, peue makna mulia, supaya teutajak bak gobnyan enteuk, nyoe geubi enteuk, geupeuék keu Pak Camat enteuk, kemudian. Tapi gobnyan jangankan nyan, teukeudi lôn jeuet keu raja, bahkan bubena manusia jeuet keu lamiet lôn, nyoe lôn peumerdeka awak nyoe mandum. Ha, muphom kan? Man wajada lazzata ilmi, maka bermula orang-orang yang sudah memperdapat ia akan kelazatan ilmi dan memperdapatkan akan kelazatan beramal dengannya ilmi, nyoe kullama sedikit yang mencintai ianya orang fima indan nas, itu pada barang-barang yang dimiliki oleh orang lain. Meunyoe geutanyoe ka tarumpok kelazatan ilmi dan kelazatan ibadat, nyoe Teungku meutuwah hana susah lé gob kaya, hana susah lé gob sukses, hana meurusan nyan. Berarti meunyoe mantong hawa pakon gob na, pakon lôn hana, nyan gohlom meurumpok kelazatan ilmi dan kelazatan ibadat. Ha, hék Teungku untuk meurumpok kelazatan ibadat, hék, hék that-that. Ha, gohlom meunyemangat tanyoe ibadat, ya. Gohlom Teungku. Gohlom meunyemangat ibadat geutanyoe. Gohlom meunyemangat. Nyang meunyemangat hana ibadat. Nyang keu nyan nyang meunyum. Nyan hana payah tak meurunoe tanyoe, jeuet keudroe teuh tanyoe. Ha, nyoe nyang payah meurunoe buta, kiban cara beumeurumpok kelazatan ibadat. Ya, nyan nyang payah meurunoe. Nyan nyang payah ta nyan. Kiban teuma tameurunoe keudeh? Il istiqamah. Istiqamah lam ibadat, beuteutap, beusabe-sabe, nyoe insya Allah akan meurumpok kelazatan ibadat. Tapi nyang meurumpok lé nyang kana ilée adalah kelazatan hana ibadat. Ya, thèe ka trok seumayang ka beureugen. Na Teungku walaupun hana takui na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abeudôh, abeudôh. Apa leumo ka trok. That nyoe bang kuéh ka trok awak nyoe. Ha, kan? Ya, hana mandu, hana nyan kon inoe. Awak geupeugah-peugah lé abati. Ya, kon gampông Jokeng, gampông Jokeng alhamdulillah. Ya, lôn trok lapang ka lôn jak. Ai nyan keumayang-mayang. Awak geupeugah lé abati, awak-awak idéh. Jadi, kiban cara untuk meurumpok kelezatan ibadat adalah, yaitu beuistiqamah. Nyoe lhèe boh peukara nyang lôn peugah lam ibadat, lam seumayang. Na teuingat mantong? Beukhusyuk bak lhèe boh teumpat. Pat. Jadi tanyoe lé, pat. Bak lhèe boh teumpat. Nyang pertama, lewat. Nyang kedua, lewat gurèe. Nyang keulhèe, ha, bah lewat malam nyoe dong gurèe. Ya, bak tu. Ha, nyang pertama, inni wajjahtu. Nyang kedua, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nyang keulhèe, bak saleuem, bak memberi salam keunan, nyang beuleumbot suara jih. Assalam. Seolah-olah tanyoe teungoh, memang teungoh tabri saleuem di hadapan Rasulullah. Assalamu alaika ya ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya, meulhèe boh nyang kadang-kadang kan, ya, wala ka lewat iyyaka na'budu sang tak nyoe. Nah, meunan. Ya. Dah ka tapupah bunoe, dah kena nyang bak Allahu Akbar, Allahu Akbar, sampai habis ya kan. Tinggal ada kan, ka trok bak Fatihah nyoe bak iyyaka na'budu beukhusyuk bak gurèe. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, waladdallin. Kan ka lewat, bukan lewat. Ya. Lah tinggal bak iyyaka na'budu tatanom niat tu bunoe. Peue makna iyyaka na'budu? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan Engkau, ya Allah, lôn seumbah, ya Allah, lôn meungabdi. Ha? Wa iyyaka nasta'in, dan akan Droeneuh, ya Allah, dan bak Droeneuh kamoe lakèe tulông, ya Allah. Ilôn, lôn buta lôn niet inan. Lheueh lôn peugah, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," ya Allah, akan Droeneuh lôn seumbah, ya Allah, dan akan bak Droeneuh, ya Allah, lôn lakèe tulông, ya Allah, beuneutulông kamoe, ya Allah, beuteutap ban bandum aneuk muda ureueng chik kamoe dalam ibadat keu Droeneuh, ya Allah. Nyan sabe lôn iringi lam iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya, ban nombor dua. Ha. Oh, ubena doa mandum lôn iringi, lôn intat ureueng droe seucara ban bandum keudeh bak Allah. Ha, ban teungku meutuah. Ha, kita peugah beuna kan? Nya, ina mantong lhèe boh nyan beuneuseutèl babeh, ha. Bèk sampai lewat, baru lewat baru teuingat ni. Ya, kan? Ya, kata pepah nyan ka trok batai satu rumah nyoe, ka lewat idéh nyoe beumeurumpok inoe. At-tahiyatul mubarakatus salawatu. Teuingat di bunoe. Udah dalam kawan ramé geukheun-geukheun. Ka, ya, ban, bara asyhadu an la, ka lewat sangat. Ha, ka lewat lah. Sampai assalamualaikum hana meurumpok sapeue. Malah boh hana, bèk tapeugah mandum ilèe. Kan? Ya, ban teungku meutuah soe syeuruga. Ya. Nyan, beuistiqamah, baru meurumpok keulezatan ibadat. Óh watée ka meurumpok keulezatan ibadat, nyan akan meurumpok cinta keu ibadat. Óh watée ka cinta keu ibadat, Teungku meutuah, hana lé pike peue geubi pahala peue hana. Peue ta ibadat, kareuna nyoe neuyue lé Allah, maka cinta lôn ata nyang geuyue lé Allah. Ha, nyan tahap-tahap. Uroe nyoe amai tanyoe gurée kamoe lôn trok tingkat meunan, kiban cit watée kumeuratéb la ilaha illallah, tingkat ku pahala ubé raya, kok mantap. Ka jeuet nyan, kok mantap ka. Geupeugah gurée, "La ilaha illallah" meunyoe roh takheun kan, nyan Allah Subhanahu wa Taala geubi pahala. Meunyoe gon donya asoe donya nyoe lom tatumpok laén lom, mantong geuhon la ilaha illallah. Padub ka takheun? Tiga tok Teungku. Ya, ban kan? Dan teukeudi maté deungon kalimat la ilaha illallah nyan tarumpok kheun, dakhalal jannah. Neupeuamphon ubena dosa lé Allah Taala. Man dosa rayeuk geupeuamphon lé Allah. Pakon geupeuamphon gurée? Itulah kalimat yang sangat luar biasa. Pakon? Karena nyan tapeuesa Allah Taala. Ha? La ilaha illallah. Hana Tuhan terkecuali Allah. Nyoe harus muphom lé nyoe. Nyoe sabab ka tamai lé nyoe. Peue ta tamai lheueh seumayang sabé takheun nyoe. Nyang geukheun amal geukheun, amal zikir. Peue makna la ilaha illallah? Hana Tuhan nyang lôn seumbah nyang seubeuna-beunarnya terkecuali Allah. Nyang tapeuhana nyan peue ta? Oke, beureukan ka tapeugah, beureukan tapeugah bahwa nyang tapeuhana nyan Tuhan patong, Tuhan mata uroe, Tuhan leumo, Tuhan Buddha, Tuhan, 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 nyang Tuhan, nyang ipeutuhan lé awak nyan, lé awak kafé. Ha, bah kan? Nyan tapeusulet, tapeugah hana beureukan. Nyoe geutanyoe geuanggap sulet dalam meuratéb. Pakon sulet lam meuratéb? Karena ata nyan na, tapeugah hana. Dan hana nyambong lom. Hai peue makna hana nyambong? Nyan Tuhan nyang hana patôt taseumbah. Seudangkan tapeugah bunoe adalah hana Tuhan nyang patôt taseumbah. Kan hana nyambong. Muphom? Muphom? Kiban? Galom. Oke. Bèk panyang that lôn puwék-wék, bacut mantong. Jadi, Teungku meutuah, la ilaha illallah. Hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubeuna-beunarnya keucuali Allah. Tuhan peue nyang tapeuhana nyan? Tuhan nyang meusifeuet lagèe sifeuet Allah. Hana awai, hana akhé. Ha? Mukhalafatul hawadis dan sampai bandum-bandum nyan. Allah sang menjadikan, ha? Ata barang galom na keu na, ata ka na geupeuhana. Nyan Tuhan nyan saboh teuk na, hana. Nyang tok na Allah. Sama dengan tanyoe tapeuhana ata hana. Muphom? Muphom kan? Tapeuhana ata hana. Hai ta Allah saboh, Tuhan saboh teuk lagèe Allah na. Nyang meusifeuet mukhalafatul hawadis na. Nyang keu nyang hana nyan tapeuhana. Muphom? Ha. Tuhan nyang hana didahului oleh hana. Na saboh teuk. Nyang hana nyan peuhana. Nyang keu nyan tapeuhana. Tho nyang tapeuna, nyang na. Tho nyang na, zat Allah. Berarti dia takheun, "La ilaha illallah." Hana Tuhan. Bèk peutamong Allah. Dia takheun hana Tuhan nyang sebenar-benarnya, bèk peutamong Allah. Ya, ban. Ha? Kecuali Allah. Tuhan teuh nyang hana. Tuhan nyang meusifeuet mukhalafatul hawadis saboh teuk na, hana. Nyang keu nyang hana nyan tapeuhana. Nyan baru beutôi. Ya. Man na payah tapeutamong meunan gurèe? Hana. Kiban cit, atas nama teuneukheun la ilaha illallah. Hana Tuhan. Teuingat neusurah ata malam nyoe kan? Teuingat mantong, ka muphom teuingat mantong. Ya, nyan ka geukira droeneuh ka jeuet neumakna la ilaha illallah nyang beutôi. Nyan ka geukira ureueng droeneuh ka beutôi neumeuratéb sesuai dengan kalimat. Nah. Nyan meunoe, nyan menurut tarikat jih. Yang penting mat dasar bèk gadôh. Mat dasar bèk gadôh. Enteuk na nyang panyang meudeh tarikat. Nyan Teungku meutuah kan, jangankan 30 goe, 15 goe hana soe ikot lé. Iban, afdalu zikri, la ilaha illallah. Nyan sabe-sabe lagèe nyan. La ilaha illallah. Lah, bak geubleut tinggai droe geutok. Ha, nyan na saboh teuk standar. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Na saboh teuk tajam. La ilaha illallah, la ilaha. Ha, asai teuma ka teudong bak nyang teudong. Ka jeuet. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka jeuet. Ya, ha? Nyan beubeda bet, beu-ék neupastikan. La i. Huruf ham, bèk lai. Meunyoe lai nyan adalah kaya tapakai keu lé hamzah. La ilaha illa saboh teuk. Ya, bèk la ilaha illallah, la ilaha. Ha, kan kita jaman. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha dah kan. Ya, nyan hati-hati. Ha? Hati-hati that. Hati beuglah-glah. La ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bèk la ilaha. Ha, nyan salah. Ha, ka muphom kan? Ha. Maka, kiban cara geutanyoe untuk meurumpok kelazatan dalam beramal, dalam ibadat, yaitu yang pertama, beristiqamah. Oh watèe ka istiqamah ka sabe-sabe, nyoe han akan terasa brat, oh watèe han terasa brat ka mangat, oh ka merasa mangat, watèe ka merasa mangat, barulah meurumpok cinta dalam ibadat. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji'u wal ma'ab. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Insyaallah akan tasambung singoh tentang masalah nyang niet geutanyoe untuk jeuet, ya, meurumpok jabatan tujuan keupeue, insyaallah untuk malam Rabu ukeue. Ya, wallahu a'lam bishawab. Jadi malam Rabu nyoe hana tapinah, ha? Ha, seulang-seulang mantong. Istirahat-istirahat, ha? Ha, bèk hék-hék that. Ha, ha. Ha, pokoknya lôn peugah sabe, malam Rabu, malam Jumaat, ya, malam Senin, nyoe mandum-mandum geutanyoe taék beuet. Oh, teukeudi malam Rabu nyoe na hafalan. Hanjeuet lôn gurèe, neuék. Hanjeuet hafalan nyan na tadeungoe. Kan? Na tadeungoe beuet surah lagèe meunoe. Nyan ka meutamah gèt akai teubacut teuk. Ha, meunan bèk neuturot-turot. Ni. Ha, bang kan? Kiban na pertanyaan? Nah. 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 Ha. Wah. Lanjut. Keu peraturan droe. Harus sesuai ngon peraturan. Ha, sabab ada ulama nyang kheun bak ujong keunan meuratéb nyan. Ji ratéb phon-phon tanyoe la ilaha illallah. Tingkat saboh teuk Allah, tingkat saboh teuk Allahu. Ya, ban, ha? Nyang kheun Allah ujong nyan hana leupah lam até geuh. La ilaha illallah. Cuma bak babah sagai. Allah, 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 hu, hu nyang ka ilom. Berarti. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan salah. Ha. Ha? Cukup jai ureueng, ha? Ha? Kiban dang bak ha? Ha. Oh, nyan kamu double ha. La ilaha illallah, dia kata, ha? Nyan ka payah tipak ureueng nyan, ha. Ha? Ha, meunyoe peudong jeuet, beutôi peudong. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Jeuet meunan. Ya, adapun nyang saboh teuk lagèe nyoe, la ilaha, geupeudek lom, nyan jeuet. Geupeupoh saboh na, la ilaha, ha, nyan ka meuripoh han. Ha, bah, hal nyan saboh teuk bak ujong idéh, la ilaha illallah. Na ipoh ha? Ha? Hana. La, saboh teuk jih meunoe kalimat nyan. La ilaha illallahu. Na ha lam nyan. Ada ureueng kheun, "La ilaha illallah." La, na ipoh ha. Ci neudeungoe beugöt. "La ilaha illallah." La, na ipoh. Hana kah? Ha. Ha, "La ilaha illallah." Ha, lagèe nyan geukheun. Tapi meunyoe hana ileumèe dan hana peurhatian, mantong nyoe kon nyan. Kadang-kadang saboh huruf ha, saboh teuk geupeudek, geupeudek, geupeumaté, geupeudek lom. La ilaha illallah geupeudek. Ha, ha? Nyoe hanjeuet dosa geuh. Dosa geuh. Ha. Jadi, beupanyang. La ilaha illallah. Ka jeuet inan. Ha. Pokoknya ha beuipoh. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Beuipoh. Beu illallah. Ha. Ladôm meunoe, ya, tanyoe lagi nyang meutuka-tuka. Bak geuyue poh hana ipoh, bak hana geuyue poh ipoh. Contoh, watèe saat geutakbirat, takbiratul ihram. Allah. Nyan ka lheueh ipoh ka itrom tu. Hanjeuet nyan ka maté, sabab pakon lheueh geupeumaté geupeupanyang, lheueh geupeumaté geupeupanyang geupeuudép lom. Allahu Akbar. Ha, kiban cit? Beujeulaih laju. Allahu Akbar. Ya, apa kan? Bèk Allah. Ha, kiban? Heeh. Hanjeuet beupanyang cit. Ha, ban. Asai ka panyang ka jeuet. Ha, ban. Maka jih lôn pakon lôn peuudép dalam samadiyah bak baca samadiyah piôh bak bismillah. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Keunan lôn piôh inan. Ha. Supaya bèk meutuka takée. Ya, ladôm bismillahirrahmanirrahim mil. Ladôm ming geukheun. Ming. Ming qul huwallahu ahad. Ha, kan ming geukheun. Jadi gak tapiôh dan tapiôh leubeh afdal dan nafah hana hék. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun Allahus samad. Dunil lah, bèk dulil lah, salah. Nyang beutôi dunil. Dunil, nun meucadu bak lam, yub baréh nil. Kheun dalam ileumèe nyan adalah peuleupah dua sakin. Dunil, bèk dulil. Ha, ban. Ha. Dunil. Ha. Ya. Gak tapiôh. Ya, ban, ha. Kiban? Yakul. Kan salah kan? Yakul 2000 saboh. Nah, keu nyoe tanyong ata na. Tanyong na ureueng na lam kawan kan deungoe Yakul kan? Yakul huwallahu. Qul huwallahu. Nyoe cukup payah cit baru. Jadi, lôn rukun u. Qul huwallahu ahad. Hu. Qul huwallahu ahad. Ha? Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul. Bèk yakul. Yakul. Lahu kufu. Bèk kuf. Kufu. Udép fa nan. Keu cukôp baréh ku, fa cukôp baréh fu. Kufuwan. Kufuwan ahad. Bèk kufuwan ahad. Nyan salah. Na cit ureueng na deungoe. Bèk that nyan pakai ka bèk ramah nyoe. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Irama nyan beda. Nyan salah mandum. Ha? Kiban na laén lam? Habéh? Bada? Bak takbir, ha? Ha, bèk Allah. Ha? Angkeu ubah, bèk lé han-han. Nyang beutôi Allah. Panyang hana pu. Panyang hana pu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nyang taboh teuk lom bak doa iftitah. Allahu Akbaru. Ha? Allahu Akbaru nyang beutôi. Baru nyang beutôi. Kan baru. Allahu Akbaru, ha, nyang salah nyan. Sabab ka ba tapeusyadid bak ra. Nyang beutôi, Allahu Akbaru. Baru. Allahu Akbaru kabirau. Cinging mak bak tununan salat. Bèk Allahu Akbaru kabirau, Allahu Akbaru beutôi. Allahu Akbaru kabirau. Hanya bak bi hana tapeupanyang tanyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbaru kabira. Ya, meunan. Nyan beutôi. Hasé nyan sampai tapeurunoe beungoh hana awak. Bang Linda, Bang Linda lagi awai. Tapi na. Bang. Hah? Nyoe kadang Melayu lom. Ban. Tapi Melayu lom. Cik kheun, cik kheun nyan, cik kheun nyan. Allahu Akbaru kabira. Allahu Akbar kabira. Ka lanjut. Walhamdulillahi katsira. Ya, ka. Berarti bunoe bak Allahu Akbar bak teuh panyang. Bak bi ya. Biasa takheun kiban, Allahu Akbaru kabira. Hana tapeupanyang, dan nyang lam seumayang sabe hana tapeupanyang. Nyang payah setel lam seumayang. Sabab lam seumayang nyoe payah tasetel menentukan sah hana sahnya sembahyang. Ya, jadi tujuan tabeuet takalon-kalon ka deuh pat panyang pat paneuk. Allahu Akbaru, Allahu Akbaru kabira. Ha, kabi, ba dipoya yue baréh bi. Ya, ka. Ci lanjut. Ulang, ulang, ulang. Allah. Satu, dua, tiga. Allah. Ini hana musyawarah tapi mau. Jadi payah musyawarah. Jadi piôh bak ra. Ba? Ka ulang. Berarti meunun. Allahu Akbaru kabira. Ka, satu, dua, tiga. Allahu Akbaru kabira. Walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Yang pakai ini. Inni wajjahtu wajhi. Bak hi bèk panyang. Ha, wajhiya lil. Ha. Engkah, ulang, ulang, ulang. Meunan, meunan, bèk pakai ini, karena ka biasa wajjahtu. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda. Ka ulang. Satu, dua, tiga. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras sama. Sama panyang, bak ma panyang. Ya, samawati, ka ulang lom. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda. Piôh, piôh inan, piôh, piôh inan. Ha, piôh inan. Bèk fang fang fing, ha. Ka. Ka, lanjut bak Hanifah. Hanifam musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu. Ha, bak hu lam panyang, bak hu lam panyang. Bak hu lam panyang. Bak hu lam panyang. La syarika lahu wa bidzaka. Satu, dua, tiga. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Wa bidzalika tu. Wa bidzalika umirtu wa ana. Bak tu hana apa? Hana panyang. Wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Tiga tu. Wa bidza. Wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Habis. Ha, na nyang bingung, mantong na lom mana. Dah ka trép ka seumayang mantong na tinggai. Ha, ka jeuet nyan. Ha, nyan lom bak masalah kunut. Bak masalah kunut, Allahummahdini fiman hadait. Bèk hadait. Meunyoe hadait nyan meutamah ya lom saboh teuk. Sabab inan ya kai, kai poh nyoe. Ya, dai, dal dipoya teubaréh dai. Teubaréh dai, ya. Ya, ban. Bèk dait. Allahummahdini fiman hadait. Nyan salah. Salah nyan. Ataupun Teungku Imum baca, "Allahummahdina fi man hadait." Salah. Maksud, "Allahummahdina fi man hadait, wa afina fi man afait." Ha, afait. Ha, ha? Ha. Cit, tho teh. Na piah teh lé, kata lak ni. Lah, nyan beungoh ni taulang lom. Apa padub kah?